Mba'éichapa che maitei rory peẽme g̃uarã mitãrusu, mitãkuñanguéra séptimo grado pegua. Ko árape ñañomongeta'imíta hína mba'épa he'ise umi tãi ñoũnguéra. Ñamba'apóta ñande aranduka página 96-me ha he'i hína kóicha. Tãi ñoũnguéra ha'e hína umi signos de puntuación. Jahecháta hína mba'éichapa oje'e signos de puntuación guaraníme. Ha jaguereko kóicha. Kyguái ha'e hína coma, punto final ha'e hína kytã, punto suspensivo ha'e kytã soso, kytãkõi ha'e hína umi dos puntos, ha kytã syrýi ha'e hína punto seguido. Kyporandu ha'e hína umi signos de interrogación. Kyndýi ha'e hína signos de admiración. Ne. Ñane rembiaporãme he'i ñamoñe'ẽ. Ñamoñe'ẽta peteĩ moñe'ẽrã mbyky'imi jaguerekóva hérava kyju ha jaguarete. Peteĩ jaguarete ohasa kyju ykére ha opyrũ ikuã'íre. Kyju opoi voi imembýgui ha he'i jaguaretépe, Mba'e piko nde, che michĩ haguére repyrũta cherehe gua'u. Jaguarete ohechávo michĩetereiha upe oñemoĩva hese, oñembotavyse ha he'i, Ndorohecháinte ningo, upévarente apyrũ nderehe. Nahenduséi upe eréva, he'i osẽvo kyju, ñorãirõña jahecha. Péva ha'e peteĩ moñerã mbykymi héva kyju ha jaguarete ajépa. Jahecha hag̃ua mba'eichaitépa jaipuru hína umi taiñonguéra ajépa, umi signos de puntuación. Ha ambue tembiaporã he'i jahaiguy umi taiñonguéra. Jahekáta peteĩ haiha sa'y ha ñambosa'ýta jajuhuhápe guive. Ahechakáta peẽme peteĩ péicha. Ko'ápe jaguereko hína ajépa. Peteĩ péicha ñambosa'ýta. Péva ha'e hína mba'éicha héra pévape ñande taiño punto final. Ajépa péva hína kytã. Punto aparte ñande jaipurúta pépe hína ajépa. Ha ambue oĩ hína. Jajeporekamiéta ha jajuhúta hína atýra. Néi. Ha upéi he'i ñaguenyhẽ ko'ã ñe'ẽ. Completamos estas frases. He'i kyju he'i jaguaretépe. Jaheka jeýta mba'épa he'i ra'e kyju jaguaretépe ha ñamoĩta upépe. Upéi he'i jaguarete he'i ha ñambohováita mba'épa he'i ra'e jaguarete. Mbykymínte ko árape ñane rembiaporã. Togue 96. Solamente la página 96 vamos a trabajar. Ajépa. Entonces, vamos a leer nuestro pequeño texto y vamos a pintar con un resaltador todos los signos de puntuación que nosotros encontremos en la lectura. Y el siguiente trabajo es, completamos esta frase. Vamos a completar según nuestra lectura. Y así termina nuestra clase de hoy. Solamente la página 96.